Je vous offre, dans ce petit épisode hors série, d'assister avec nous à notre concert de Saint-Jean-Baptiste qu'on a eu pendant une randonnée au parc régional de la Rivière-Gentilly. C'était de toute beauté. Je me tais et je vous laisse profiter. Plein d'eau, y'a du calvaire. On est en train de voler matin. Tout le monde! Ouais, tranquille chez vous, assis à compter les hivers. Puis à mêler tes affaires, avec tes affaires, j'ai toi sur le cœur, j'ai pas le cœur de le dire. Oh, il est allé chercher ses lunettes, il me regarde, je suis en train de chanter, il dit. Il y a un gars de 54 ans, il comprend ça. Ouais, c'est ça. Fait que j'ai dit, oui, ça, avec beaucoup de compassion et beaucoup de compréhension. Il n'y a pas de lunettes, toi? Ça cache tous les défauts, c'est bon. Non, mais de proche, à en cinquantaine, ça prend des lunettes. Ouais, c'est ça. Ouais, c'est ça. Pas de lunettes. Une petite lentille cornéenne. Tu y vas avec quoi, Claude? Ben, on va y aller avec une que je ne me rappelle jamais des paroles, fait que. On va t'aider. Non. Ok, ben c'est bon. Le thème de pas être bûché. Non, tout le monde peut chanter, il n'y a pas de paroles. Ouais. Ah, c'est bon. C'est tellement bon quand t'as lâché les vacances. Quand t'es au restaurant, chez les L'hiver est blanc, comme un chalet près du foyer. Au fond des accents, des chauffage, le mobile momentané. Que j'ai ma peine, j'ai vu sur étendant, j'ai dit que je veux imaginer le printemps, quand l'hiver sera vraiment blanc. Le printemps qui chauffe la couette, d'avoir manqué encore. Le printemps qui chauffe la couette, d'avoir manqué. Bon, en fait, Je parle de romance, ça me fait la peine. On vient qu'au printemps, printemps dure pas longtemps. C'est déjà son chemin. sans professeur d'école qui aurait pu le garder. C'est ça pareil qui tape du bois, Léo Gagné. Gagné, Tu fais rêver tout autour.
Bouge pas! Ah ben, C'est pas gay. C'est cool avec la monica. oui. Organise pas la croque-mort. C'est le magasin général. Quand les choses se passent mal, les mauvais conseils principal. Les millions construits le centre de jour. Nos jours arrivent, la guerre puis mon Dieu, c'est que j'ai gagné. Aussi pour enlever le tambour de l'hiver. Ça va la dévaille de mer. Quand j'ai jamais travaillé. C'est le pire fainéant que la terre a engendré. C'est des textes Je m'installe sur le rivage. pour te voir, mon beau gars, t'éloigner vers le large. J'ai mes chambres qu'on peut saoul. Toujours saoul. Mais c'est tout le temps mes jambes, c'est comme des portes tournantes. Alors oui, j'ai signé de moi la grande. Je me suis engagé Dans la marine marchande. amoureux. Avoir, oui, pour malheureux. Avoir, pour la grande. Je me suis engagé dans la marine. Nathalie sur le spot. Ok, c'est Il est regretté. Tout attends, moi la poignée là. Oui, tu vas l'avoir, t'es bon. Tu vas pogner, Nathalie? Faut t'aimer, oui. Il est regretté. Il est regretté. Oui. Puis là, quand on fait ça, là t'as les jeunes qui font tous les signes de la danse. Ben oui. Faut t'aimer, Il nous reste que deux câbles. Et toi, tu es tombé. Tombé. Pour t'aimer, pour t'aimer, il ne reste qu'un seul petit câble. jamais. Like we dream. Yeah. On va faire un coup, on va faire les fous, on va faire l'amour. Et je jure qu'on va vivre mieux. Avant la morditude, Viens te coller dans ma solitude. on pourrait Prendre la route. Un word autour du feu. Autour du feu. à le jeune public. Nous préférions vous en aviser. OK, le petit. Voilà, je filmais pas. Alors, ici, nous avons notre ami Christian qui est en train de nous parler de ses problèmes d'anatomie. Je t'aime, Christian. Tu connais quelque chose? Oui, oui, elle était pas. West Virginia, Blue Ridge Mountain, river. Life is older, older than the trees, younger than the moon like a breeze. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, London Mama, take me home. Painted on the sky, misty days of moonshine, teardrops in my eyes. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia. Mama, take me home. Radio reminds me of my home far away. Riding down the road, I get the feeling that I should have been home yesterday. Oh, yesterday.
Country road, take me home. On chantait bien. To the place I belong, West Virginia. Want to mama, take me home. Country road. Country road, take me home. To the place I belong, West Virginia. Take me home. Country road. Country road. Oh yeah! Quelle belle... Where it began, I can begin to know when, more than I know it's growing strong. Was in the spring, and spring became the summer. That believe you'd come along. Hands touching hands, reaching out, Caroline. Whoa, oh, oh. Good times never seem so good. I've been inclined, oh, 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 to believe it never would, but now I look at the night, and it don't seem so lonely. We fill it up with only two. Come on, sweet Caroline. Oh, oh, oh. Good times never seem so good. So good, so good, so good. I am inclined, Oh, oh, oh. to believe it never would, but now I Sweet Caroline, oh, oh, oh. Good times never seem so good. So good, so good, so good. I've been inclined, Oh, oh, oh. to believe they never would. One more time. Sweet Caroline, Oh, oh, oh. jour de l'an, il faut changer de maîtresse. Faut changer de maîtresse, mon Joe. Faut changer de maîtresse. Il en a, mon Joe, malgré tout, il changera. Il voudra, moi je garde la mienne. Garde la mienne, mon Joe. Moi je garde la mienne. Ouais! Faut changer de maîtresse, mon Joe. Mais moi, je change pas de maîtresse. Le ciel est pur et beau. Je vois briller l'étoile qui guide les possède rien. Elle est dans la misère. Tout le monde! Ah ouais, embarque ma belle, je t'emmène n'importe où. On va bûcher du
sûr qu'on va vivre mieux. Je suis sûr qu'on va vivre heureux. J'ai pleuré, oh j'avais trop de peine. Je me suis assis près de ton âme et je l'ai cherché, oh ouais, sans plus y croire et sans un espoir pour me guider. Vas-y, cri-cri, et j'ai crié, Aline, pour qu'elle revienne, et j'ai pleuré, oh j'avais trop de peine, et je n'ai gardé que ce doux visage, comme une épave sur le sable mouillé. Et j'ai crié, Aline, pour qu'elle revienne. Pleurer, oh j'avais trop de peine. Et j'ai crié, Aline, qu'elle revienne. Et pleurer, oh j'avais trop de peine. Et j'ai crié, Vous êtes vraiment trop bon! Ben, laisse comme ça. Là, tu viens de comprendre pourquoi je suis jamais accordé 4,40. ouais. There's so much you have to know. I'm the one to get married. Look at me. I'm always once like you are now, and I know that it's not easy to be gone when you found something going on. Always been the same old story. From the moment I could call, I was always to listen now. Now there's a way, and I know that I have to go away. I know that I have to go. Pensez à solo d'harmonica, moi. Eh ben, c'est bien. Ouais, c'est ça. It's not time to make a change. Just relax, Take it easy. easy. Young, that's your fault. There's so much you have to do. Find a girl, Settle down. and if you want, you can marry. Look at me, I am old, but I'm happy. All the time that I've cried, keeping all the things I knew inside. It's all, but it's harder going already. If they were right, I'd agree, but it's them, no, not me. Now there's a way, and I know that I have to go away. I know that I have to go. Bound by wide desire, I
ça coche en esti. Encore. Yeah! I fell into a burning ring of fire. Went down, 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 and the flames went higher. It burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. The taste Dans un cirque aux États-Unis. Un phoque qui est tout seul, il regarde le soleil qui descend doucement sur le glacier. Il pense aux États en pleurant tout bas. C'est comme ça quand la blonde a lâché. Ça vaut pas la peine de laisser ceux qu'on aime pour aller faire tourner les ballons sur son lit.